Bienvenidos, bienvenidas a Conciencia Física 6 de Brainfulness, la plenitud del cerebro. Vamos a fortalecer nuestro cerebro, vamos a abrirnos a una nueva perspectiva, a soluciones simples, a herramientas que nos pueden ayudar a mejorar. A mí me han sido muy útiles en todo mi proceso. Yo he padecido un cáncer de piel y ha sido un proceso largo, porque después de una sesión de rayos UVA en Barcelona en el año 92, en el año de las Olimpiadas, pues al cabo de 2 días me salió un granito rojo que poco a poco se transformó en negro, y como a mí no me gustaba ver ese granito ahí en la parte izquierda de la mejilla izquierda, pues empecé a hacer mis procesos, ¿no? De tratar de curarlo con aceites, con cremas, y eso a la vez también me hizo estudiar Reiki, tratar de buscar mi propia solución y algo que me impedía ir al hospital. De hecho, nunca he ido al hospital, nunca he estado enfermo a nivel de una gripe sí, pero nada más. Tengo 63 años y la verdad es que esto ha sido algo que se fue gestando durante unos 15 años. Y en el año 2012, entonces fui realmente al hospital y me puse en manos de médicos. Tuve una operación, el injerto quedó muy bien, todo quedó limpio, pero hubo necesidad de hacer 33 sesiones de radioterapia. Y esas 33 sesiones de radioterapia disolvieron cualquier vitalidad que hubiera dentro. Y de verdad os digo que la radioterapia es como estar sometido a la radiación a un nivel súper intenso. Pero ahí pasaron cosas muy interesantes en la conexión con la naturaleza, con la belleza. Me acuerdo de que salí la primera sesión de radioterapia y durante el momento de la radiación yo sentí un olor muy especial, metálico, y a la vez vi un color. Y le pregunté al enfermero si la máquina tenía un rayo con color y si tenía olor. Y me dijo que no, que ellos entraban en la sala y no había ningún color, ningún olor. Y desde el cristal del otro lado no veía ningún color. Bueno, al salir afuera del oncológico vi 3 olivos y vi uno que me llamó, y me fui hacia ese olivo con respeto, pidiéndole que me sacara del cuerpo todos los efectos de esa radiación. Y pues en ese momento tuve un gas tan bestia, tan ruidoso y tan grande. Y os digo que el olor era el olor dentro de la cabina donde te aplican la radioterapia, la sala, ¿no? Entonces, esta percepción, esta inteligencia del cuerpo puede, serte muy útil desarrollar esta sensibilidad. Yo todavía no conocía lo que ahora estoy haciendo y
la verdad es que justamente por este método Yuen, lograr eliminar los efectos de la radioterapia en una mañana, es decir, al cabo de una mañana, todas esas semanas de oler a metal y saber a metal, todos los alimentos, pues recobré el sabor y el olor. Lo cual quiere decir que para mí me da mucho respeto cuando el cuerpo actúa y regenera y mejora. El cuerpo es la naturaleza y la naturaleza nos ha dado todo lo que necesitamos para hacer cualquier función correctamente con nuestro cuerpo. Así es el trigo maduro, el pan que la naturaleza nos da cada día. Estamos muy agradecidos a la naturaleza por este regalo del pan. La naturaleza también tiene muchas veces momentos de tensión. A veces pasamos por nuestros procesos emocionales, por tensión. Y hay personas que llegan a apretar, a rechinar los dientes a la noche. Aprieta de tal manera los dientes de arriba y de abajo y los van moliendo. Pues esto es algo lo que os voy a mostrar ahora que puede ser útil para eliminar esta tensión. Entonces lo que nosotros vamos a hacer es mover los dientes de arriba, hacer caretas con la cara y vamos a hacer algo muy sencillo, porque tiene que ser algo que tiene que estar integrado en el día a día para que pueda realmente darte beneficio, porque si lo haces una vez no va a tener tanto beneficio como si eres constante. Y para eso es necesario utilizar una estrategia que sea correcta. Entonces, lo que nosotros vamos a necesitar es un corcho de botella, es como un corcho de una botella de vino, y ese corcho va a ser nuestra herramienta de mejora. Un corcho es fácil de apretar con los dientes y cede ligeramente. Así que vamos a coger el corcho con la mano a lo largo, ¿lo ves? Es importante que el corcho se adapte a tus dientes de arriba y de abajo, y si es muy largo lo cortas un poquito y entonces en la ducha lo pones en la boca, cogiendo con los dientes de arriba y de abajo. Y durante toda la ducha vas a estar con los dientes así, con los dientes haciendo un estiramiento, todo lo que es la mandíbula, la boca, los músculos de la cara. Va a segregar mucha saliva, por eso justamente es bueno hacerlo en la ducha, porque en la ducha después te limpias. Si quieres probar, cuando te pones el corcho, intenta tragar. O simplemente abre la boca, intenta tragar con la boca abierta y es imposible. Así que este regalo, este secreto, si lo dejas ahí en la ducha, donde está el champú, así cuando vas a coger el champú te partes del corcho y lo metes en la boca. Y hazlo cada vez que te duches. Y vas a ver cómo va a mejorar
muchísimos sistemas dentro de tu cuerpo. Primero va a segregar más saliva. La saliva es algo muy importante para que todo nuestro sistema digestivo funcione bien. Y además es curioso, ¿no? Cuando uno está bien, todo funciona correctamente, como un niño, suele haber abundante saliva. Cuando la boca está seca, eso es un signo de tensión, de falta de equilibrio, de estabilidad en el cuerpo. Y haciendo este secreto antiguo, el estiramiento de la boca, a estirar bien la boca, ser muy consciente, va a ver cómo va a mejorar todo, va a dormir mejor, ese bruxismo va a desaparecer. Así que esto no es muy rentable para los dentistas, pero para los que necesiten mejorar también otras cosas, porque no es solamente que dejes de apretar los dientes, sino que mejoran muchas funciones. Tenéis que experimentarlo para dar cuenta de lo que estoy comentando. Estas han sido herramientas que yo he utilizado para mejorar situaciones en las que pues la tensión llegaba a estar muy presente. Cuando superas una enfermedad y pasas por 9 horas de quirófano, pues hay una cierta sabiduría. Esa sabiduría es lo que yo quiero compartir con vosotros, porque realmente no tenemos que preocuparnos por la salud, pero sí tenemos que chequear nuestro cuerpo de tal manera de que estemos siempre centrados, equilibrados, estables. Y cuando eso no es posible por algún motivo, porque hay situaciones de la vida que se alteran y a veces las personas somos sometidas a una tensión, pues el hacer el corcho cada día en la ducha, un simple estiramiento va a permitir que esté mucho mejor, las cosas funcionen mejor. Porque si uno está mejor, las cosas funcionan mejor. Cuando nosotros estamos muy estresados, o cualquier decir, estamos realmente lentos, el estrés no significa que la persona vaya rápido. Nuestra mente no tiene tiempo para hacer todo lo que necesita hacer. Si estuviera más rápido, lo haría. Y esa rapidez significa ese equilibrio, centro, equilibrio, estabilidad que da la neutralidad. Cuando estás centrado, estás fuerte para todas las opciones. Tenemos nuestro pilar, digamos el adoquín de la cual está hecho el universo, como sabéis, que es el átomo. Pues el átomo tiene positivo y negativo, protones y electrones, y el neutrón no tiene carga, y por tanto es posible una relación equilibrada con positivo y negativo. Y aquí cada uno tiene que integrar esta información, y es un arte vivir, es un arte mejorar. Y es un arte estar en equilibrio con todo lo que te rodea y mejorar aquello que es posible mejorar en uno mismo, no en los demás. No vamos a tratar de mejorar a los demás, estamos mejorando nosotros mismos, como consecuencia todo lo que nos rodea mejora.
mejorar, no hay límite para esa mejoría. Y nosotros queremos que nos apoyes en nuestro proyecto, que te suscribas a nuestro canal de YouTube para que puedas recibir nuevas herramientas, nuevos regalos. Y cualquier comentario, la página www.brainsfulness.com